Moleque, isso é fácil. É tanto espaço pra ficar assustado. Tá, e falei, cara, não sei. Deixa perder. Kiko, tchau, tá flicando. Falei, nem que inferno, tô feliz. As habituetas, assim, coelho. Ma chi non ha mangiato proprio niente, signor? Schossman, us mangiare tutto il paese. C'è dotet? No, lascia stare Gigi, no. A fine spudo. Vegeta direto, putaca. Tão cheio feito bem. Está cá que coé, é um espetáculo. Bebe-te um shot, amém. Bebe, está top, né? Amargamente. Ma spolvivere, c'è. Ben di sciorchi. Viva, aspetta. Usti da campè. E punte ben quel flash del lipper, oppure la standa. E là in fondo c'è la visa. Alla figa. Ciao. Demma, che mi sono andata a casa. Ma allora, us può vivere neanche ben la figa. Senta che us può. Qualcuna massa ringrascia. Bella Malena. Que as fazendo um zitinho espiado.